Offhand or play it. Tini panda kajamane kok bosongka abo jaduniter mantamo cini hukum gadal ya cini sitini recabung tamung recab bisingo jaduni recabung tano bisingo sainda dangdu jongpreng kham abo joto khobjapayo do oke jaduni nanti yang kisah sano I jaduni ungka cini dofani kasa serang tui mane serang tui himano pit kai himano moni manuk maniko haita diamond cini abo kisah sak najang toka cini I jaduni samne bisingo busati felai mungtong nini dofa rugoi cini ti prasad dofa ni bisingo ti prasad dangde hoda rugoi ta cini ti prasad sinto jodo da hoda tong blena ini jong debron jo kisah hoda rongka deborma jamotia kaipeng molsom eba kokbrok sana ni bisingo ta Tripura Riang Koloi Ujoy cini bisingo jaduni sampo juda style tongo do juda style tongo amun karibo sabdin debron bisingo panji hoda bisingo kabongma panji tongo o panji ni bisingo duna daspa beri hinoi felai mung tongo blu obuti ni Tripura cini Tripura ta hukson ni bisingo nini boni bisingo kema tam tongo doba panji tongo boni bisingo sam bisingo felai mung tongo
obutino nini riang ne bisingo meska molso in kamama tam tongo kamama tongo bongni bisingo tam o phelam meng kha chini nai thong ma se obo khum jekon nini khum kaisa kala kha mo chang ba juda juda kala kaise kacha korma ka khrang kupur kaise chang ble obo phele bungwo obo to khum ni chang ma haino nge ko ka kaise je o phele mung ro no thang to na ma gai chung wasuk la ya satta la ya tabu je chung jandini kham mane sodor bes jandini sung tong kha orang tamu uturagani dokundagani apa brok boya chung tamu asli kai donaragani titaragani chung tina orang pai tam kanaka tamu das paharat tongo ni dona hin tongo beri rok ni jagani tongo tamu tongo obong kai chung tini unik tini tri brok ni samu kanaka tam kai ke obrok no ang nong mane obok chini obok kombori thamu tharo hega chini bonre bisingo kaisa awareness team na bagoi plus tabu je common nai tong mani exchange sung na tong mani tab kisah je thangoi tong tabu obon thumoi tample kaisa chung obon katal khai chung darden kaisa bufang pherang kok jagoi thui thanga tono nini or kaisa blai sa simno nungsa tongka obon chung kali taibo or taibo ka khang klai tim beda kula chung bahek kuplung khaiman obdu khaino ob chung wansuk tongo je ta common namon chung tis obon common nai phano chung taisa obon taisa obon ma thang phinai patang phoi chini aja song na chung maya pa finai engka tini nom kai chung tini recording khai tong nok jot phai ka no pai ble hambai no bele pai pa hamplai watini watu hi oi satun hi hai nok tini sopai ka ani ko bu pai phai or nok ni tini ni lo je phai nok phai chuba phai ka no ni bisin tiklai awareness thang soi nai ni chini young generation thani chini association thani kok toma soi ne je chini hukum ko no chung thang ton nango tani kai i je jaduni rok i phailamo rok ka chini rangchak richak chini sinimari jaduri komar thaka chin sini komai thangnai chini kok komai thaka chini abu chini obni bisin chin sini mari kai tini je chung jaduni je subject kha tam rakha juda tamni chung tini beri rok ni sam mangkha tini daspar ang jibono ani langmao se ang tamo daspar sam kha khnai ko ega konpro chini outlast por kai are daspar ni kus kuri kai komos thangka ble duna kus kuri komai thangka ble chung tini o komai tamani no chung tini ro mak phai ka chung tina record thlaika chung archive thlainai archive thlai chung student kai chung research thlaia koi bo scale tong tam phele mung tong ni chung tam klai codify klai chung bijap klai opno chung bijap ni luha jem chung nalai nai ke kawangma okra hinjane ro abo hai ro program ro khlai je tong tini sal niman sumati khlai jagoi bahai ma tong kya sagani abu kaisa ani langman kaisa kotor manmu vai kotor manmu tai manmu obor kotor kuk mane lama kotor kuk manmu kai joto je oro sokpai bekha obo tam sani rani ang buku bai obo peple sai meya usu tok toma kotor ang makha kai ije obo kai ani sakduk tomni imang tomani kai obo sime obo tini yapri chengmu sebo yak chengmu sebo खाली वो चुंगते खलाई खलाई तब कोटर खलाई खलाई तब चिनी जार तब खबजे खो तब इनी त्रिपुरा हास्तेनी आई हाचु कुना रो खलाई तंखो चिनी रांगसारि जाग रो बनो चुंगती फाइनाय तिनी नुक्तो अब फास्ट तिनी चेंगजां माने बसु दफा रक फाकेना ओको तिनी जतो सबेखा थांगे सगा चिनी ओ चिनी जमातिया दफा त चुंगखे दो कासे आं कक दो por ke dofa ka chung ti prasa dofa au dofa tol ta chung hoda tung sikade hoda no se panji henka hoda joton sokoi bekha kintu ke jini ni kaipeng sokoi ko jomatia sokoi lia heng tai tum ro ni jotono sokoi jak no jaka rang kholok sokoi ko khali ko jar sokoi chung brono ti phainai tam khai bono khop nai ge boni obona chung bheka pijak na bo chung wan sule nai ta wan sule ta ma chung mas ma khlai na bo chin khlai tai gai chung khlai ka sab khlai na batai oke hasib le अब चिनी खलाई थाय जुं मास मा खलाई नाय ओको तिनी सानो जन ओ आसुमनो रुवाजा पारनि अमली रतन त्रिपुरा प्लेस जाफायमानि बिनि ओ खनाय आनि मकल मुक्तिस कलायखा बिनि कक थाय र खुरां र खुरां अबतिकस खनायाको जातिन खामाता जतो कताल नरक आं पयदु खलाय नरक ओ बिरि रगनि खुरां दासपरनि खुरां तकरे जतो चुं दिनिस कताल खनालाय chung sai mi abra engka abo sini rangsari sakle sarang tible engka chung bekle abono komna di man komno chung di mai abono chung jesa klai bo chung abono thang ma ton nai engkai nong bisin ti klai
ang chini TTDC no kobona musungo chini state government chung kobona musungo borok chini i je anmol je chini treasure chini rangsa richa dongo je sabung samung era sabung rogo tai chin tamung rogo omon muthang ton na magai chin dangdo no muthang ton thong jongpeng no muthang ton thong chini sain dan muthang ton thong chin jaduni je phelai mung juda juda hodani panjirong ni je phelai mung tongo o phelai mung rong no chung jate preserve kai toni marani hingga op puri hingkai civilization chung no nakrakla thinak chung no nakrakla Kambai salni sirimung kisa sagadi. ha Sirimung kisa sagadi. oh ang tese kok sande obo to chung tin je khaimani akai ধর্মরাই পিত্রিয়ানি মুকুমু জাদুনি পান্দা দো হংকা আউকে সংসার খা জাদুনি তে সেলিব্রেশন কমিটি কোরপুরনি রক সংসার লেখা আর চিনি চেয়ারম্যান খা সূর্য মোহন দেববর্মা তাই কনভেনর খা অনুকূল দেববর্মা ব্রক যে চেয়ারম্যান খা 84 ইয়ার্স হংকা যে কনভেনর বখা 74 ইয়ার্স ব্রক আনলে শিখলাম ব্রক সাবং তালে ব্রক যত কিছু কেট কি ব্রক নেছে aku just ang sponsor leka angka akai dormo ai pitreni nokongni brongni angkai second ani okra kai nok saimna bikas rai deborma bojotin okra or pore ang amro tai sit ani kono anok tongo hokta all india radio executive program executive tekrosa bo west bengal middle college bo tabo professor mu tongo tabo middle college Sir, kisa ako